Écoutez, approchez, mais prenez garde, car ce navire n'est pas un simple bateau pirate. Sous ses voiles déchirées, il cache un secret plus ancien que la mort elle-même. On raconte que chaque planche de ce pont a bu le sang de marins sacrifiés, et que son capitaine, Néo, n'est plus un homme, mais une ombre condamnée à errer pour l'éternité. Ce soir, vous êtes monté à bord du naufrageur des arbres, mais sachez-le, personne n'en est jamais redescendu vivant.